An um tikah hin maw zei ruang dah CNF zong nih hi an kap hnga lo, zei ruang ti an thut sawh ko ti bantuk Facebook zong ah, online social media zong an ṭial lengmang i ka hmuh tawn i zeitin dah CNF nih mi hi tawlrel, zeiti ning in dah tawlrel nan i tim timi nan biaṭhami zong um men lai tiah ka ruah. Mi CNF kan upa le hi an ralring ngai pinah kei cu CNF kan upa le an khuaruah dan le an khuatuak dan le hi bantuk meeting bia kan ruah tikah hin an hmuhmi a kau ngai, a thuk ngai, ka uar ngai hna. Kha bantuk Facebook i a rak aumi veimi kha cu an duh bantuk i kah pei selaw a zei hlei khi an kan bawm hlei lai tiin ka zum lo. Mah ca cun hi kong ah hin cun kan ralring bak. Ral cu ral hi a um lo ṭha bik. Atu bantuk ral um ai pat ti ahcun ral nih ral thum chuak ding kha cu kan hrial bak ko. Mah kha si caah hi AA kong zongah atu kan miphun hna an tlaihnak kong zongah CNF upa hi kan i zuam bak. AA lei zong kan i zuam. Cun atu cozah lei zong kan i zuam ko. Hihi cu keimah hmuh ning ah mu a ṭhatnak cu a chuak te ko lai tiah ka hmuh ko. I ral kha atu cu kan ralpi pakhat le atu kan duhmi pi khi duhsah in kan kal cuahmah lio ah pakhat khat rawh le i kap usalaw fiang tein ahohmanh attenda e company a timi nan tuah kho lai lo. Khuachung ah hin maw a puak bak ahcun tli dih lai i hi ti Facebook au mi zong kha khazei an phak zong kan thei hlei lai lo. Mah kha si tikah khatalei vun ruah ṭhan ahcun hika kan miphun pi ca vun zoh ahcun i kah cu sullam nei lo. I kah cu i kah khawh lonak tu kha kan tuak chuahmah mi maka chungah hin kan miphun hi zeitluk dah kan ṭhancho lai i ṭhanchonak lei kan tuah khawh lai kha bantuk kha kan ruah deuhmi kha si. Mah ca cun kah a herh cang tiah cun kahnak zong um ve ko lai. Hi tu ka ti tikah mu kahnak zong um te ko lai. Miphun ca pei kan ṭuan cu. I kah awk tlak a si maw si lo ti hi kan pu le cu khua cu an ruat bak. Atu lio ah teh minchar in U Hoi Tin kanmah i Myota Hluttaw palai U Hoi Tin an tlaihmi kong hin teh amah dang tein CNF lei zong nih AA upa lei zong maw zei nan chimmi chim awk ṭha phun um maw? Nan zuampiakmi maw luatnak ding caah? A fawinak chim ahcun kan zuam tuk i chim awk ṭha lo le mu. Atu hi kan an ṭuan thluahmah ko. Ṭuan thluahmah ko. Cu pinah thil hi kan theihmi zong tam ngai ve. Amah ca cun a Facebook si zong mipi si zongah a myotai le politic hi tha deuh thei hna selaw hi bantuk hi an chim lai tiin ka ruat lo. Politic kan i fiang lo, nationalism a myotai ah kan i fian lo tikah hete an aunak si ko. Kan pu le hi a herh cang ti ahcun kan i kap ko lai cu ho po he mu. Na a herh rih deuh lo i makha si cah kan si. Atu kan MP pa an tlaihmi zong ahcun tampi bia kan ruahmi zong um ko hna. Cun bia i kan theihmi zong um ko. Ka zapi caah cun chim awk ṭha rih lo si.